Камсаат байда дуллах сирде хонна транспортда Джон Будилах сыни кис күнүгө дирекке тынчы уонагы сылгаагылыбыт нологтарын төлөктөктөр. Билген нологу төрүр улус судургу болон турар. Бутунан сийли кепсери бири делегам Иван Яковлев үй студияттан колбонор. Иван Доробо. Эдуард Үтүйки хэм, жэна лопутун тэлэр бүтэхэг күмэт чуга хатар чуга хэр. Камсават байдаг доллах, сирдэг уаттаг уна техникалар жон, бұйыл ақсын екі күнігер дэрі, икі тэнча уан ағысылға бас билігі ағылыбыт налогу тэлэх тэхтар. Манаха бұйыл түхэнэ тэлэргі туақ саңа уларилар кирдилари. Билигин налогу төлөр олус судургу болан турар. Урукку курдук кемберге анал квитанция суох. Олон нугар куар, она штрих код так боллам. Бу код нөңе бан терминалыгар, эбетер мобильный сыгыры нөңе туох так аргыға суох төлөк қасып. Эрді налоги хитиндер ритигер төлөк так байын долын барыта кирер эбит боллағына билигин түйхен ағылы бутара байгар долгар келеға. Келеңіз сылар келбеғы олағы джекергеттері үйір арас программа бар болла. Ол ихигер налогу төлірге ме кирді. Бұтығынан налог сұлыспатын ләхеті Лилия Игорова бұқырды кепсеті. Құлыра үсттен әлбәқ сағын сетелік оғылағы жынырғы бар. Оны ие онына аға тұспа заявление құрыр. Оны свидетельство о рождении детей он тұпылары перлагайдыр. Толыру бас қоламаттыр. Қаз бетде оға 5 квадратный метрден болар. Олыта құлыбыра үс оғылағы болақтарына 15 квадратный метрға бас қоланы олалар желерді. Құлыбыра желері 5 квадрат болағына 15 квадратный метріне көрділлер. Оны техалбыт разын сатыптан 35 квадратный метрге налогын ағамды. Налог сулуспата кетенінші онағы сылғы саха сирен үрдінен опсайы 909 миллионтен тақса түйхәне ағын ұлырыр. Камсават бай долығын жон серге 709 миллионтен тақсаны, оттан сир налогар 166 миллион өтілі өқтәк. Оттан темір көліғын саха сирен налогта оқтарығар опсайы 604 миллионтен тақса сумма ағылын сытыр. Ағылығы 909 миллион налогтан күн бүгін 319 миллион керіңе налог тілінні. Оның қалбыт кеме баттыға байдағы доллар сердәғы оттағы техникалағы жон налог күтін төлергітігер тұстағы инспекция өлігіттір әңіраллар. Оны тағылан әттәққа үйінер сылы ехі күйе соқ көрсір, оның анардық. Эдуард? Иван ехетінерің ең мақтанабын.